Dik, itu sampah sama caranya ya, Dik ya? Cocok meong. Gak apa-apa, kita lagi di taman kanak-kanak, kita harus sabar. Dok, berisik dok. Syuting juga di atas mas, sorry. Kira? Masternya lepas ya. Masuk, tinggal dulu ya. Ngomong. Langs. Oh, sini dia. Yes, di sini. Ke siapa? Apanya? Belum. Belum. Sebaiknya kamu istirahat dulu. Aku takut kalau kamu kambuh penyakitnya. Kita kecapean. Iya, iya. Satu, take dua. Action. Sebaiknya kamu istirahat ya. Aku takut kalau kamu kecapean nanti penyakit kamu kambuh. Aku mau ke kamar. Tirta? Ibu, mama. Sebaiknya kamu istirahat ya. Aku takut kalau kamu kecapean nanti penyakit sembuh. Satu, take empat. Action. Sebaiknya kamu istirahat ya. Aku takut kalau kamu kecapean nanti penyakitnya kamu berat. Aku mau ke kamar. Mau bicara siapa? Gak apa-apa, kita lagi di taman kanak-kanak, kita harus sabar. Dok, berisik dok. Syuting juga di atas mas, sorry. Kira? Aku dan anak ini membutuhkan Mas Cinta. Dan dalam hati saya kok agak
sesungguhnya. Tapi aku mohon lembutkanlah hati mereka agar mereka bisa menerima aku. Karena mau bagaimanapun juga aku sudah menjadi bagian dari keluarga ini. Ya Allah, tolong gerakkan hati suamiku agar ia bisa aku jaga. And action. Kamu lebih sering sama aku daripada sama mereka, Mas. Bilang aja kamu tuh pengen ngusir aku, menyuruh aku ke kamar mereka, dan kamu masih memikirkan Asal, ya kan? Demi Allah nggak gitu, Mas. Aku berhak menentukan aku tidur di mana ya. Kamu atau siapapun tidak berhak mengatur aku. Dan malam ini aku mau tidur di sini. Titik. Ya. Ayo istirahat. Supaya kandungan kamu itu kan untung. Kamu bilang sama aku ya. Kau meratu sama Putri. Apa? Bukan nggak Putri nggak nyakitin kamu. Oke, take. Fine. Hanya gara-gara gelang murahan itu kamu sesepi. Hanya gara-gara gelang murahan aja kamu sampai sesepi. Aku bisa belikan lebih mahal. Jangan bohong kamu. Kamu sedih gara-gara gelang itu aku buang dari laki-laki yang kamu cintai. Dia masuk, Bang.